Kodi tinene kuti nthawi zina nzeru zimabwera ndalama zikatha? Nkhanitu ndiyoona. Nthawi zina kwakhala kuti ndalama zili mthumba, mapulani a bizinesi amathawa wonse samapezeka. Koma ndalama zikati zonse zapita, kenakono kumachitikono koma ine nditangopezeka ndi 100,000, 100 enene nditha kupanga zakuti. Pamene iwe mthumba munali 300, zanazanale, koma yonse yapita. Ndiye nzeru zimatha kubwera. Awa agotani hara spika ndithu wa nyumba ya malamulo. Zaka 5 mboma sanayankhule kuzinthu za nzeru ngatizi. Apa yankhula za nzeru kuti yayi. Koma tupena pake mwina chifukwa tiziti pamene papa iwowa nzeru zabwera chifukwa boma sililinso m'manja mwawo. Tamverani nzeruzi mugwirizana nazo kodi? Pano ndithu ndi MP wa Mzimba North East. Sikumu kwambiri inele ngati phungu wa nyumba ya malamulo choka Mzimba North East ndinanena zimene zokuti tikufunika kuti ngati dziko tione chifukwa nthawi zambiri tikamona takhati kusintha maboma kusintha ma president koma nthawi zinabe pa mapeto ma citizens akumatengabe ngati chilipo china chake simene sitikupanga moti wo ma citizens akhale happy. Kwa ine ndikuona ngati kuti kusintha andale patsogolo ma president ndiyena onse tikupanga zimenezo. Koma I think chinthu chimene tikugwiritsira ntchito kuti tipange deliver ma policies amene ife ma politicians timapanga imene ri civil service tikuyena soti tipange transform idzigwira mogwirizana ndi mmene ma policies amene tikufuna. For example ndikudziwa kuli maiko ena munthu kuti alipidwe amalipidwa on production. Bwezi tikumanena kuti ife tikulipira iweyo ukapanga produce ma passport 40. Only when you produce 40 passports, that's when government will pay you. Kwa masipoti mazori inolonta panga produce passport iliyose. Utakwa mwezi salary nditanibe, ndilandia. Maybe zimezo kupanga zoti service delivery ikale yolakwika. Pamapeto, all that blame is pushed on politicians. Yes, if andale soti vomere, tini ndi kumene tikulakwitsa, kumene mwina siti kupanga bwino. Komanso, veko imene kuitsa ntchitoyi. Ikufunika ikale ndi transformation. Chifukwa mwina ena makandidate moti olo ndigwire ntchito ndipange produce ma passport 50 lero. Nzanga wapanga produce imodzi koma nayenso walipidwa chimodzimodzi ineyo. Ine pali chifukwa choti ndipange produce so 50 mawa. Nanenso ndikapanga produce imodzi. Follow ndipange produce passport imodzi. Driving license imodzi. Nanenso ndilandira salary. Then ndimaona ngati dziko tikufunika tipange those bold decisions kuti kodi tipanga bwanji kuti productivity ndi service delivery zimene amalawi akudandaula kwambiri kuti zipange improve. Because service delivery to the people as well as productivity kuti zitokhala ndi foreign exchange yokwanira yoti thandiza fuka tikangona zimene tikufuna mafuta okha 660 million, mankhwala 150 200 million, fertilizer 250 chakuti million, koma ife foja tikupanga ndalama zingati 500. Kuthandaza kuti mavuto adzingapitirira oloti sintha tizingwada anthu awa kulakwitsa pamene ife siri kupanga produce zokwanira zokuti dzikoli zitaundeta akamabwera eno mazatithandiziraja tizikha kuti gapo ndiyochepa. Ndine ndimapempha kuti zitithandizira komanso tinanena nkhani ya Constituency Development Fund. I hope kuti 5 billion imene singokhala yongoti bola tamanga nsewu, bola tapala nsewu, bola tamanga school block, mukhalenso ka element ka productivity. For example, tipanga chani ngati constituency kuthandizira kupanga ulimi umene tingathandizire kugulitsa kunja. For example, nyemba zathu zimayenda malonda ku Zimbabwe. Tipange chani in the constituencies kupanga produce kandi nyemba, kilombero, mpunga, kaya ndi soya zimene zithandizira kuti kamapanga export tizitha kuona kuti ife ngati constituency yathu tapanga produce $500,000, tapanga produce $10,000. Ndipo so boma lolipeze njira kuti kodi ife tikatero adzitipanga chani. Pozi zimene zitipanga encourage kuti tikatero ukukulika mweka kuti panga mwakuti chifukwa anthu akunja kamabwera zapanga investment koma tuli mapatsa ma incentive kuti niyo foti mudzapanga investment tukukupatsani chakuti chaulere malowa moti mugule 20 million tikusanja 10 million foti kufuna tukukocheni tukuopen mugule alimi athuso ndiona ngati titapeza incentive apart from iwo ukapeza ndalama firu zimene agulitsa patakhala special incentive kanthu ngaramene whether cooperatives whether as groups ndikuona kuti katithandizira dzikhandi mtima kuti tourism ino boma linapangako amene akumanga mahotelo maloji adzigula galimoto jure free kulimitu ndikumene kukubweretsa ndalama zambiri ma incentive amene alonse kwa alimi these small scale farmers if they incentivize ndiona ngati zitithandiza ndi production yathu ngati dziko yapita patsogolo. Ine Comrade Rajon Mangochi ndiri pano pakanengo lero ndisanapite pangani yanga mvideo iyi nikufuna ndiafusi ameki bodi ameki ndalama mupereka simupereka
kwa anthu amene anagwira ntchito zoyendesa chisankho. Munkanena nokha kuti ndalama zinaperekedwa kuchoka ku Reserve Bank ku Treasury. Asilikali akudikira ndalama zawo, apolisi akudikira ndalama zawo, maofficers akudikira ndalama zawo, amadepartment osiyanasiyana. Mayi Anabelo Ntalimanja, ndinkanena kuti inu muli incompetent ndi timu yanu, simumamvetsa. Lero ndi izizi zinthu sizikuyenda. Ameki muwapase ndalama anthu anagwira ntchito yoyendesa kalembera komanso mpaka tsiku lovota. Akutidandaulira mafoni. Ndalama mwapangira chani? Nkhani yanga eni mu video iyi ndamva chisoni kwambiri kunena kuti pali anthu ena akuti Peter Mutharika ndi amene wapangisa kuti Chakwera akanidwe ku Tanzania. Ndi zinthu zochititsa manyazi. Mtsogoleri amene ali pano sinthira kuwiri, amapanga chinthu cha straight forward. Kodi inu a MCP mukamati Chakwera amukhomerera ndi Peter Mutharika mukutanthauza chani? Ntchito zinali muno simukuzidziwa zonyasa, akazi kwanje simukwadziwa, timayenda cheucheu muno bwezi bili chonchi. Lero DPP ili m'malo inamvomera Chakwera apite ngati osankhidwa wa Commonwealth akayimire kuja zamukanika eka. Munali ndi nzeru inu a MCP kuti mugule shaini chifukwa cha nkhani imeneyi. Mulungu wakukanani. Anthu akudandaulani ndi ambiri. Mwachita nyasi pa zaka 5. Amalawi anafinyika kufinyika chonchi. Zinthu zomvetsa chisoni. Mukulirira zinthu zopanda pake. Wakanidwa. Mukutukana Kalindo, mukutukana Ntanyiwa, mukutukanaso ine Lighton Mangochi. Si ifetu ndi ku Tanzania chinthu chonse chimachitika muno. Anthu amawerengatu. Masiku ano ndi global network. Musataye nthawi kunyoza Mutharika. Musiyeni apereke chitukuko, akwanise malonjezo. January iyi sukulu fees kulibe. Akamuna bambo kodziwa za ntchito kuyendesa chuma. A Joseph Mwanamveka makakileta kuyenda. Amalawi timpemberere mkurukuta moyo. Ntchito iyenda zonse ziteka. Magari motoso mugula, nyumbaso mumanga. Zinthu zasintha. Mulungu ndi wachikondi. Siyani kupeka nkhani. MCP media team zavuta simuzabweraso. Ine Lighton Mangochi ndikukuwuzani kuchoka pano pakanengo 2030 ma MP anu 20 kumatsika pasi. I swear. Dura.